All right, everyone. So coming up on the heels of the book 7 launch, we are trying to get to the end of book 6. So let's get to it. We left off on Tower 3, book 6, chapter 67, Tower 3, part 25, when they're charging the thing. So we managed to finish that. So let's get this out of the way. Let's get it done. Let's hopefully be able to finish book 6 soon, because damn. There we have it. That basically ends chapter 67. So now let's see what chapter 68 is called. It's called Escalating Situation. So let's get started. Hopefully we can finish it. Let's see what's up. They probably all kind of meet around this point. Our boy, look at him.
They had to screw it up, I take it. Okay. We can choose our things now? Hell yeah. Alright, perfect. Cause damn. At least I think. Let's see. On the off chance though, let's see. It was Vil, Leon. What? Leon and his. Riddle and his wool, goddamn. That case will put this guy. Seems you can more or less choose now then, that's good. Perfect. This... Malleus, I guess, for the level support. そんな悪態をついているけど、万が一僕らがヘマをしても、あの先輩たちならよろしい。では僕が奉仕で、君が操縦士だ。ちょっと待ってください。僕が運転免許を持っていないから。そんなの僕だって持っていません。いきなり見たこともない乗り物を操縦しろだなんて、無茶ぶりも大概にしてください。大丈夫。 窓ビークルチャリオットはほうき違い、進行方向にハンドルを切るだけで自動でよっぽどのことがなければ転倒しない。マジカルホイール、マジカルホイールなんて人魚である僕にはほうきより馴染みがありません。こんなことなら教習所に通い、そんなことを言ってる場合か。 It's a very Hades-esque outfit for obvious reasons. にでもなれた。行こうアズル。ファーストステージは遠隔アタッカー&ヒーラーコンビが相手か。さあボルト、張り切って行ってみよう。本当、僕らは自由を手に。
幸せな人なんでしょう。How bad is this HP difference? 10,000 points worth of difference. Ah, damn, I didn't put a riddle. Okay. In that case, we'll do this. Don't have the Floyd. We'll do this for now then. Perfect, okay. We're going to see how much win anyway. Even with him hitting us like that, we should still have a decent chance to win. Okay. Chapter 70, let's do it. His hair is white now. Damn. Poor Riddle. On the plus side, provided the battles aren't extremely, extremely difficult, we should be able to finish book 6. Okay.
Okay, we'll do that one. Guest character now, we'll go higher. I guess for now he'll do. Bill Floyd. Who else here goes with Leona? Don't think I have anyone else I go with. In that case, we'll do Jade. Where is he? Here he is. Let's get it. やりの使用で魔力を使い最後の一撃を打つ時です。チャックに余力を残していると言いたいところ。もしあいつが力を温存、赤いボッチャンと二人揃って冥府の底へ真っ逆さまだったろうから。アズールのことだ。あの場に残ると決めた時からリドルが力を使い果たし、リドルは学年主席の優等生であると同時に一度火がつけば止まらない。爆弾として有名ですから。 He's right. 奴らがそこそこ時間を稼いでくれたおかげで、これであのデカブツとの組合、チキュクスのスタッフたちは全員ダイソーのハッチへこの場を放棄させてよかったんですか。あのチンタシュのエースやイデアたちがここに到達する前にあいつらをタルタロスからここで食い止めようが、上でドンクセイ奴らにうろうろされてちゃ、俺のキングスローアンが使いづらいだろうが。Got a point. を長引かせすぎれば、こちらの正規が奪われてしまう。戦う前から引き際ばっかり考えてるから。師匠、ウサギを狩るにもここであいつらの夢を。はい。今度はタンクと近接アタッカーのコンビか。毎ターンアタックアップと回復バフがかかってる僕らの敵じゃないね。<笑> Battle commentary by Ian. I'm here for it. I would love to see that. Let's go, boys. Even with their regeneration, they should still put a sizable dent. Do this. Understandable. Let's try this. Closer fighting they would have cared to have, but stands to reason here they'd win.
Okay.73, alright, cool. Yeah, we're definitely nearing the end of it, I know this much. Let's see. In this case, who do we have? What can we do? Stands to reason we keep Azul here, so we'll do the... Where is he? Right here. Sorry, Malleus, we'll swap to Leona for this one. 3, 4, 5 dual spells. Alright, perfect. I'm good with that. Fucking grim though, he's like, yeah, give me that stone. ナイトレーブンカレッジ流の方法でね。ナイトレーブン入学式の日に言ったことを忘れたの。小さなジャガイモ。ナイトレーブンカレッジでは弱者は強者に従うのがルール。負け犬がガタガタ言うし、私たちが勝ったらイデアの弱者強者。
我が校の校風は実にシンプルで美しい。I can respect that. 来た。チャリオットは僕が操縦します。先輩、レペル君が操縦を？地元じゃ農業運搬車で働きさ。みんな乗って。I wouldn't imagine those translate the same, but I don't know, you know. Close enough that he probably wouldn't necessarily have too much of an issue, so I guess it makes sense. Let's get him, boys.Get on, boys. Should be higher HP for sure. There's no way it's gonna stick to what it's been. $60,000, so that's a closer thing for sure.Do this. Nearly 17,000 reloaded and they got burned. God damn it. Okay. Stands to reason we'll do this.Hell yeah. 準備はいいか? アズール。もちろんですよ。リドルさん。 So put a sizable dent in the HP. リドルさん。では作戦の通り。アズール。今回は君を信用し、僕の。No matter who attacks here, I guess. Nice. Them boys did it. The die is cast. Damn.He's back. Orto,
イデアとグリムまでメイクに落ちてしまう。引かせない。ビルさん、あんたなすんず。なすんだ、ビル。Do you end up in the underworld? Briefly? Theoretically, yeah. Yeah, it seems that would make sense. Damn.
一人守れなくて、どこが天才だ。ボルトを返せ、ボルトを返せよ。ボルトを形成する全部、体、人格、記憶、definitely among the setter of the backstory for sure. Him and I guess Leona have the Jamil, I guess, also has a somewhat of a tragic story. Does he slap him?長い道、兄ちゃんなら
所がどれほど遠くても大丈夫。僕はずっと一緒にいるから。Damn. だから諦めないで。オルト、待って。Definitely reaching that point, so we're... Idea! Yatto me o samashita wa ne. Sa, hayaku Kerberos system o fukki. Zannen da kedo, Orto wa sukue nakatta. Oh, it's Vel, I don't know. Atashi ni wa...冥府に落ちたあんたとグリムを引っ張り上げるのがやっとで。え、誰？失礼ね。あたしをビルシェンハイト。ポムフィオレ領長の証たるこのティアラが見えないの。え、なんでそんなしわくちゃに。しわくちゃですって。失礼ね。伝統と歴史を感じる姿だと言ってほしいわ。ビルさんはイデアさんたちを追いかけて冥府に飛び込んだんだ。僕を追って冥府に。イデア、あんたには冥府の門を閉じ、そのためにビルシー、完璧な CG みたいだった顔がしわくちゃに。はっ、それがどうしたっていうの。たとえ汚泥にまみれ老いて痩せさら、今この時私は世界で最高に美しい。ビル、さあイデア、自分がしでかしたことの女。分かったよ、僕たちの負けだ。ゲームセットマッチ、ゲート2アンダーワールド。It's like 81 chapters, so we're pretty much there, but damn.姿が変わるほど魔力も体力も消耗したんです。安静にしていく。それは君も同じことだろう。おや、リドルさん。ああ、まだ頭がクラクラするけれど。そういえばグリムの意識は戻ったの。グリムは私たちより長い時間より深刻な状態に。私に見せてもらえるかな。自発呼吸はないが、死ん…これは…監督星君、グリム君をうつ伏せに抱え、背中を強く叩いて、遠慮はいらない、吐き出すまでやるんだ。大きな声で彼を呼んで。お、
やったね監督生君。グリム君しっかり息を吸って。やった、目を覚ました。コナン俺様ダメな親分だ。でこの間ごめんな俺様、学園に。当然だろ、エース君とリュース君も。まったく、こんな状況でも拾い気をして、本当に食い意地が張ったモンスターだ。グリム君はもう大丈夫だろ。あっち、システムがほぼ壊滅状態で、賢者の島は世界的に見ても魔法医療ビルシたちのカルテも揃ってるはずだから。外部との通信は先ほど復旧しました。魔導航空機の発射。レテの川はまだ全体のクラッシュレポートを把握しきれていませんが、レテの川の構成プログラムはターミネーションモードのカローンを操り、装置のハードからソフォルトがリカバリーにかかる所要時間は。レテの川は神々の時代に作られたプロトタイプ修復にどれだけかかるか。そもそも装置を元通り修復でき、いや今はビルシたちの今後の対応は父さんと母さんに言って。魔導航空機第一ドックにてナイトレイブンカレッジの皆さんはチャリオットにて工場口まで輸送します。やっと。みんなで一緒に学園に戻ろう。そうですね、早く。まさかまたエコノミークラス以下の輸もう貨物機でも何でもいい、さっさと寮に戻って。同意です、これだけ消耗させられたのに1マドルにもならないだなんて。damn. 悪夢のような一夜でした。 he's right though. でも悪い夢は持った。君とグリムも。アンブラリオの親分なか。それじゃあまた学園で。記憶。いや、なんでもない。拙者も SSR 前代未聞のこの後は今回の事件の首謀者として、多分その覚悟もできてます。だからもう学園には戻れないと思うよ。What, people even know what happened though? Can't imagine it all.All the blood escaped it just yet, so it makes sense. Pretty much just the island of woe. こんな問題起こしたら、イデアさんちがオンボロ寮をめちゃくちゃにしたんですよ。責任取ってちゃんと直してください。そうだそうだ、やっと雨漏り全部直したところだった。そうだね、このままじゃ VDC。 あの崩壊っぷりじゃ500万マドルでは到底直しきれないでしょ。まずは現状復帰よろしくお願いします。植物園も元に戻しておけよ。あそこが一番昼寝に最適なんだ。で、昼寝。馬屋や芝生の整備もよろしくお願いします。それはリドル氏が燃やしたんじゃ。いや、なんでもない。そういえばゲームの途中で邪魔が入ったせいで確か僕が優勢だったはずです。逃げないでくださいよ。は、間違いなく拙者が優勢でしたか。ちゃっかりごまかさないでくださらんか。というわけであんたにはいいこと、逃げるんじゃないわよ。ああ、わかった、わかったよ。また学園で。聞かない、これだからナイトレイブンカレッジ生。みんな執念深いから、あんなくだらない約束でもすっぽかしたら一生ギャーギャー言われそう。レテの川が使えればみんな綺麗さっぱり忘れてくれたのに、もうみんなは忘れてくれないの。それが普通なんだ。オルト
りあえず僕にできる後始末はしておかないと。あれはグリム氏が。これはなんでこれがグリム氏の口の中に。これがあればもしかすると。It's probably like Ortho's AI or something. At least I would assume.Understandable reaction. Poor Bill. Ah, うるせえな。お前らまでギャン。ちょっとレオナさん。いきなり連れ去られたと思ったらいきなり。質問は後にしろ。チトラ徹夜で戦った後で眠くてたまらねえ。徹夜でたますます何が、はあ、今すぐ飯食って風呂。おいラギ、なんか適当に作れ。とにかく肉だ。行く。ジャーニラー無事でよかった。どれだけ心配したが。ケガは？顔をよく見せてくれ。今まさにお前と倒れ込んで打ちつけた背中が痛いんだが。だ、悪いってよく見たら全身。何があったんだ。いや、そんな話はすぐに国中に声をかけて腕利きの医者を呼び寄せよう。いい、必要ない。まさかお前の顔を見て
とにかく重たいから俺の上からどいてくれ。はあ、悪い。はあ、だってお前が連れ去られてからずっとジェイドはもしかしたらすでに命がとか言って不安。僕はただ可能性を提示しただけで、皆さんの不安を煽りたかったわけでは。やれやれ。だとしても勝手に人を亡き者にしないでもらいたいですね。これは失礼しました。アズール、ご無事で何よりです。おかえり、アズール。戻ってくるの早かったじゃん。敵ぶっ飛ばして自力で戻ってきたの。話せば長くなりますが、おおむねフロイドの言う通りです。僕がいない間もちゃんとモストロラウンジは休まず営業していたんでしょうね。うーわ、出た。言うと思ってたけど。で、店は開けていましたが、この2日は学園内でも混乱が大きく、来客はゼロという結果です。は？つまり2日連続で赤字だと。なんてことだ。後日きっちりスティークスに損害賠償を請求しなくては。すぐにラウンジに戻って確認を。待つんだ、アズール。まずは君も保健室で手当てを受けるべき。うわ、金魚ちゃんが白メダカになってる。何それ、どうしたの。白メダカって、アズールも言っていただろう。話せば。リドル、無事でよかった。え、リドル君。トレイ、ケイト、心配をかけたね。もちろんだ。あちこち怪我。リドル君がおじいちゃんになっちゃったのかと思って。そうだね、アズールの判断があと少し。でもういや、元の姿に戻れば。ちょえ。ああ、僕よりも彼の方がずっと重傷だ。早く魔法を医術師に見せなければ。何やら騒がしいと思ったら皆無事で何よりじゃ。無事、どこをどう見たら無事に見えるのよ。Committed to the bit here, we're like finishing it up. And the way we're holding back now, we're this deep in it, we're gonna finish it out. お前たちがさらわれてまだ2日ほどしか経って、いつの間にか780人間は短命な種族だとは思っていたが。ちょっと演技でもないこと言わないで。今そういう妖精ジョークで笑える気分じゃない。しさては、冥府は聖者が立ち入ればたちまち正義とも。冥府の門の封印が解かれ、世界中にブロッドとファントムが撒き散らされようとしていた。なんと、ミルはそれを止めるために危険を。なんてバカなことしたのかしら。元の生活に戻るために頑張った結果が。でもあの時はただ。そうか、まずはよくぞ。つまりシェーンハイトは時を重ねておいたわけでは。正気と魔力が枯渇し、そのような姿になった。嘆きの島では処置ができず、花の盛りの若者がなんと不憫な。うん、冥府に封じられていた魑魅魍魎どもが解き放たれていれば、我らが故郷茨の谷も無事で、茨の谷の次期当主としてかの者の牢に。お前が何を望んでいるのか。以前 VDC のステージを直してやったとき、こたびの働きはその貸しを返してなお余り。いいだろう。では。は？褒美？僕であっても時間を巻き戻すことはできない。え？シェーンハイト、あるべき姿へ戻れ。ビルさん、突然仰向けに倒れるなんて。違うな、
安心したら腰が抜けた。あれは何だんずよ。ワンワン泣いたりギャーギャー喜んだり、ビルのやつずっと100 It's not nothing for no reason. Yes. 戻ったか。お前はどこも枯れている。監督せグリム。僕たちはもう平気って、そうじゃないだろこのバカ。でなんで俺様までどつかれなきゃな。出たは保健室で目を覚ましたらハンタ先輩と、多分ルーク先輩と、スマホの電源は切れてるわ。先生たちの追跡魔法でも行方が。僕たちがこの2日間どんな気持ちでいたと思って。もうウィンターホリデーの時見たところ二人とも大怪我はしてないみたいだな。おいこらグリム、何ニヤニヤしてんだよ。さてはおめえら、俺様がいなくて寂しかったんだろう。だよ、やっぱ親分がいねえとダメなんだな。まったく素直じゃねえ奴らなんだぞ。お前はそうやってすぐ調子に乗る。俺様、本当に帰ってきたんだ。お前らにはもう二度と会えないかもって。うねえ、うわぁ、急になんだよ。こらグリム、洋服に鼻水をこすりつけるんじゃない。素直じゃねえのはどっちだよ。二人とも後でクルーベル先生にこってり絞ってもらうよな。これぞ青春よの。先ほどのシェーンハイトの姿、冥府に近づいたことによる魔力だから、今回は僕が魔力を与え、人間という生き物は何事もなくとも100年足らずでみんなあの世なんて脆い。そうじゃな。They're like beastkins, so they might last a little longer, I would assume. They're merman, mermen, whatever you want to call it. They're fish of sorts, so their aging is probably split as well. They're human. Graham is some sort of like familiar dire beast, so who knows what's going on with him.And this thus leads into the idea of Book 7. Which is definitely not getting into spoilers, but the story behind Book 7 is very interesting, honestly. There's a little more, damn. Feels like I should have left off on chapter. I know it needs to tie up stuff with like Edea and Ortho, but.Seems like that chapter 82 is like a perfect ending to it, you know? Like, leaves a few things open, leaves. It seems like it was like a good spot. オルト再起動します。
definitely nearing the end, because Ortho's back, so... Here we go. And the spick and span ramshackle dorm. Comedy right there, y'all. フローリングのリフォーム代、シャワーやキッチンなどの水回りの整備に加えて、
給湯器などもすべてこれで。シャワーの途中で突然お湯が。でも俺としてはもっと。シャンデリア代だけで VDC の報酬が全部吹き飛ぶ金。そうだ、監督生君の部屋にはあっと驚く仕掛けがあるんだ。見に行ってごらん。おしい。実は水回りの修繕と談話室のリフ、あんたの部屋までは手が回らなくなるから。ほら、ふな、見慣れた古墳の部屋。さっきの部屋はこの魔法の投影機を、これを使えば質素な部屋をリッチに見せることができる。 CG エフェクトやプロジェクションマッピング、ショービズの世界ではこの魔法、中古品を知人に安く譲ってもらったの、おもちゃみたいなものだけど、気分。ん？誰か来たみたいなんだぞ。See there. I'd say it's Malleus, but they probably forgot to invite him, because, you know. Chapter 85. It's 80 something. We're pretty much there, but like, damn.綺麗になってたが入学したての頃、歩くたびに天井から埃が落ちてきてたのが薄く。これクローバー先輩から改築祝いのタルト、あとこれは俺たちから購買部で買ってきた新人やった。ほら、行儀が悪いぞ。わー、でっけーイチゴタルトな。おや、いいですね。私もご商売に預かっても。でよ、学園っていうかマジでいきなり現れるのや、失礼ですね。勝手に驚いてるのは君たち。でーん、先日のスティウクスの件が一段落つきましてね、各寮長に報告。どう、いや本当に大変な目に遭いました。あら、例の国の国会議事堂に呼び出され、ステイクスの他にも教育省や魔法省の偉い人たちに、なぜこんなに連続でオーバーブロッドが起きているんだ、原因、そんなの私が知りたいですよ。私が何をしたって言うんですか。こんなに真面目に学園を運営して。ナイトレイブンカレッジには教育省が定めたカウンセラーや、今回は学園側の指導には大きな問題が見られなかったということで解放されましたが、まさかその間に学外でとんでもない問題を起こしている生徒がいたなんて思いませんでしたよ。させ。幸いにも我が校の生徒が優秀な働きを見せたことにより事なきを得たとのことで、まあその活躍があったおかげで学園側の指導にも、そしてイデア・シュラウド君に、本人とご両親のご意向により再びが、また仲良くしてあげてください。さっきから全然目を合わせようともしない、仲良くしようって意思が全然見えない。それからもう一人、皆さんにご紹介。編入生、皆さんお久しぶりです。今日からナイトレイブンカレッジのオルトシュラードです。Just a little bit further. Come on, you guys, you can do this. Finish the story. That's it, it's pretty much done. It's a twist tune, so damn. C 組に編入することオルトシュラードです。
で確かオルト君って、うん、正確には魔導ヒューマノイド。ヒューマノイドが生徒、うん、オルトシュラ。しかし彼は世界で初めての自己意識を持った魔、自己意識を持ってるってことはつまり簡単に言うと人間が持つ自我や元々プログラミングされた疑似的な意識や人格は存在して、この間みんなが僕に向けて何度も雷を浴びせてきたからか、その結果僕のコアにはバグが、なんかわかんねえけど、そう現状はまさに何か魔導回路変質の原因については、だから僕は開発者である兄さんの健康の状況は偶然の産物によるもの、でももし魔導工学の未来に、お素晴らしい驚嘆に値するよ、ムシュワンダー、ムシュワンダー、そうとも君がコクシュラウの兄弟が、お互い私はこの美しい奇跡を目の当たり、我が子特にイグニハイドには魔導工学分野での活躍を、オルト君の存在は、それにシュラウド家からステークスが破壊した施設の修理、学園内の設備拡充のための、その上でオルト君を生徒として在学させてほしいと、そんなことだろうと思って、でもまあウィンウィンの関係が築けているのに、オルト君はヒューマノイドという特性上受けられるし、今日からは君たちと同じナイトレイブンカレッジ、仲良くするように。異世界人と魔獣の次はヒューマノイドが同級生世界の魔法学校の中でもこったことあるんだな、どんな奴が来ようと関係ねえ、1年生主席の座兄さん友達社員って虫だと思ってる、もうに、あ、そうだ兄さん、ああこれなんだこのでっけえ、あ、それワンダーリンクじゃん、ワンダーリンク最新の据え置きゲーム機だ、大人気で入荷されるたび、そこにいる問題児たちが余計な抵抗し、天井と床に大穴かほどの崩壊はしなかったと思うんですけどね、改築の間は君たちがしばらくダリオに仮住まいを余儀なくされたお詫びと、気に入らなかったらリサイクルショップかネットオークションで売ってください。ゲームのダウンロードストアで使えるポイントも補填してある、マジかよ、いいな、僕たちのおすすめはもうダウンロードしてあるから、なら俺様、じゃあ僕と兄さんで、では私はそろそろおいとましましょう、グリム君、嘆きの島から戻ってきてから、なんともねえどころか、病院での検査も異常なしだったし、さすがは俺様、スティークス本部で最新のブロッドケアを受け、一時はどうなることかと思う、あなたが、いえあなたたちが無事に学園に、それでは失礼、急になんだ学園長のやつ、よーし、あら嘆きの島で遊んだレトロゲームが全部またみんなが、そういえばあんたたちはプレイしなかったわ、拙者たちは隠しステージや裏ボスまでハードモードで全クリしてもらった、なら今日はお手本プレイを見、それいいっすね、チュートリアルやるよ、俺様この一番派手そうな、じゃあ兄さんにはハードモードより難しいメテオモードでの、それじゃあ参考に、普通にプレイしてるのを見たって、それ兄さんならではのお手本プレイ、それじゃあゲームスタート、yeah.
それ。Now we just need the last one, which is probably this. Okay, so I think this is the final chapter of it, because I think 88 is right. Sounds familiar at the least. Maybe 89. Yeah. And then, of course, there's fucking Mickey again. よかった。
気もなりすぎ今言いた、うん、なんだまた鎧の奴らが襲ってきた。Dream Drop Distance Mickey? Okay, interesting. And then Boy with Silver Hair, that... I mean, the only one who fits the bill is Silver, and his... signature spell does have to do with, like, the dreaming stuff, so it's, safe to say it's that interesting. We're about as close gets, but damn. It's just not going, man. Ah, here we go. This might be it. Yare yare. Yoyaku, Nageki no shima no ban ni. Hai. Baba ya ground no seibu, kami no iro ga nukete ita rido mo, buji kaifuku shita yo da. Subete ga maruku osamatta no mo. ひとえに若様の生徒たちは皆若様の前に神戸を垂れ。キープするべく、もう少し声を抑えろ。マレウス様、どうした？ぼーっとして。なんと、まさか、で、あの程度でこの僕が。いえ、そのような出過ぎた発言を。なら締まりのない顔でほうけてリバラの谷の時期同士が、そのようなことでは。分かってる。メッセージも。おお、ネクラ侍ではないか。風変わりな二つ名ですね。リリア様のかつての戦友でいらっしゃいますか？戦友は戦友でも、ネトゲ仲間じゃ。このところログインしておらんようだったから、リアルの事情でゲームをやめてしまったのかと心配しておったが、何何？今夜い、おお、例の高難易度クエか。了解した。久々のネクラ侍との強マッスルくれないと。親父殿、あまり夜更かしはしすぎないように。寝不足は体に良くない。はっはっは。わしはもう第一線を退いた身。お主らもいてくれることだしな。そんな、リリア様にはまだまだ現役。我々にとってリリア様は常に憧れであり。そうは言うが、わしとていつまでも元気でいい。早く巣立つ姿を見せて、この年寄りを安心。さあ、今は皆が無事に日常へ戻る。そうだな、リリア。わしも幾度となくあの星に願いをかけて。人の命は糸車で紡がれた絹糸のようにだが、儚く弱い損互いに結びつき折り重なることで、強くそれが我ら夜の眷属の隣人、人という生き物じゃ。糸車で紡がれた。ん？マレウス、何か言って。いや、何でもない。うんふん。We did it, you guys. We unlocked the next bit of freaking Sebek keys, so we'll accept those real quick. Let's do that.
And then later on, we're going to make a separate video for the Sebek Showcase. But meantime, this is it. We've completed book 6. We'll get up to book 7 next. Meantime, feel free to share the video, like the video, subscribe to the channels, drop a comment where you can. It helps out and it's truly appreciated. Thank you guys. Signing off.